Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˬ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Tawˍ taˍ hawˆ taˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ ve USA, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ naˉ သမ္မတ president 47 g'aˇ teˇ g'aˇ Donald Trump le, John Donald Trump taˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ caˇ liꞈ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh, hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo laˇ maˆ le awˬ haˉ ma ma bvuhꞈ cheˆ-a leh liꞈ hpehˇ tawˆ-e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le g'a jehˇ-a tuˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te teˇ hpaˍ le, yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve maˇ loˍ cawˇ ve chaw awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ uˉ peunˍ leh kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ, yawˇ awˬ pon te haˍ tehꞈ dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jehˇ ve yoˬ, yuˬ baˬ ve yoˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve yoˬ k'oˆ leh laꞈ maꞈ bvuhꞈ cheˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, awˬ nu mvuhˇmiˬ awˬ pon k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la k'o, yawˇ uˉ peunˍ la htaˇ, yawˇ ve policy le, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, tawˍ taˍ ve, hawehˆ tiˍ taˍ la ve, hkui htiˇ ponˬ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve, gu baˬ ve, ji baˬ ve, yaˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, maˇ loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu baˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, taˆ la ve president le jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hk'e, Donald Trump kaꞈ oˇ hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon leh, dawˇ law taˍ ve htaꞈ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ peuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˉ lawˉ peu ve te ve teˇ maˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Aˍdawˇniˇyaˆ chi yawˇ ve aˉ yaˇ ve tuˬ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ k'oˆ kaꞈ awˬ pa ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇshehˇ htaꞈ ca k'awꞈ lawˬ la ve chi pa taw, chi ngaˬ hpfuhˆ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. K'o, paw hkuˇ lonˉ Aˍbiˍaˍtaˍ htaꞈ k'o g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ aˬ maˇ dawˇ cawˇ, yawˇ paˇ maˇ chehˇ, Aˍdawˇniˇyaˆ paˇ chehˇ ve paw hkuˇ chi maˇ chehˇ haˉ k'ehˆ maˇ tiˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ pa co-e htaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yaˍbaˆ kaꞈ Aˍbiˍaˍtaˍ geh teˇ geh Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yawˇ htaꞈ hpfuhˆ tuˬ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, chi ve htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. K'o, Sheˍmiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o, nawˬ teˇ kaꞈ taˇ k'ai Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ceh chehˇ k'oˆ ve, tawˆ-e k'o tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh tawˆ-e pa taw tiˇ pehˍ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, Sheˍmiˆ k'oˆ ve kaꞈ awˬ pa Daˍviˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te-a leh yawˇ htaꞈ hpfuhˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ taˍ taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ la ngaw ngaw ve awˬ pa tawˇ shaˍ piˇ-a ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ peuˬ sheˍ htaˇ, yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e mvuhˇmiˬ htaꞈ gawˇ lehˬ uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve maˇ k'oˆ, leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ htaˇ htaˇ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'o, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Htaiˇ miˬ hk'e k'o awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ, naˉ neˬ awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ, chi hk'e te leuˆ daꞈ leh kanˉ taˍ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ liˇ te teh ve, awˬ liˇ gu teh ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ k'o yuˬ baˬ ve te k'ai g'a tuˬ, awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a leh k'awꞈ te leh ga leh te k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te sha tuˬ ve awˬ pon dawˇ law taˍ ve awˬ hk'awꞈ hk'aw te g'a tuˬ, awˬ liˇ uˉ paˍ te htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, miˬguiˬ chi ve htaꞈ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chaw miˬguiˬ hk'oˆ ceh te leh mvuhˬ tawˆ mvuhˬ keuˇ ve hk'e choˬ kaˬ lo lehˬ haˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu te laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ meuˇ meuˇ te peˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ ve awˬ pon dawˇ law kuiˬ lo k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ yaꞈ k'aw to htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ce piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ te kaꞈ g'a teh haˉ tuˬ cawˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ hpaˍ awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Tawˍ taˍ hawˆ taˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ce k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, shonˇ k'ai tuˬ te piˇ lawˬ ve chi a htoꞈ ma ve le. Teˇ maˬ hkawehˉ ve, shu htaꞈ hkawehˉ ve, hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ceh k'o, yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'e la, ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'e la, ngaˬ ca hawˍ la ve, ngaˬ ca eˍ la ve, ngaˬ ca tehˆ la ve, ngaˬ nyi ma hk'a tawˍ hui ca te la ve, chi pa taw ngaˬ aꞈ kehˉ yawˇ cawehˬ ve pa taw cawˬ la ve nyi ma cawˬ hkawehˉ ve, hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve ceh ceh nawˬ chi maˇ uiˍ gaˬ sheˍ, maˇ mvuh gaˬ sheˍ. Shu awˬ hk'oˆ g'a chehˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw awˬ hawˉ ve chaw maˇ hkawehˉ. Paw sha ve chaw k'oˆ ve chaw haˍ g'awˇ ve chaw maˇ hkawehˉ. Haˍ g'awˇ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ paw sha ve chaw yawˇ maˇ hkawehˉ. Shaˍ laꞈ cheuˬ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw awˬ hawˉ ve chaw maˇ hkawehˉ. Hkawehˉ ve cawˬ laˇ k'o, yawˇ aꞈ ca eˍ la ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve pa taw, hkawehˉ ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve. Chi pa taw hkawehˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ aꞈ nyi nyi leh hto chi hpaˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ aꞈ kehˉ shu yawˇ aꞈ dawˇ cawˇ k'ai tuˬ ve yaˇ k'oˆ ve hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve pa taw, jawˇmawˇ g'a te ve awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ taˍ ve, luˬ k'ai sheˇ k'ai taˍ ve. Chi pa taw, hkawehˉ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ shu aꞈ hkawehˉ ceh k'o, nawˬ hk'e le ve chaw cawˬ a ve yoˬ. Nawˬ shu aꞈ maˇ hkawehˉ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ shu hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh maˇ na yuˬ puiˉ ve, awˬ liˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ aꞈ maˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ na yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ liˇ maˇ na ve, chaw hk'aˆ ve liˇ aꞈ maˇ na ve, chaw hkawˍ chaw liˇ aꞈ maˇ ca ve, maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma kaꞈ maˇ daꞈ. Chi pa taw maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. K'o k'o nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve, nyi ma uiˍ jaˇ ve caˆ muiˬ jaˇ ve hkuiˬ muiˬ jaˇ a htoꞈ ma pa taw yawˇ ve aˉ yaˇ pa taw, aˉ yaˇ k'oˆ ve chi ce k'ai puiˉ ve, hpu shi aꞈ pa taw hpu shi k'oˆ ve chi kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ k'awꞈ ceh sho k'ai puiˉ ve, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ hk'e tiˉ yawˇ k'ai puiˉ ve. Chi pa taw hpu shi aꞈ pa taw, aˉ yaˇ pa taw, kanˇ paˆ pa taw, nyi ma taˇ uiˍ, taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkuiˬ muiˬ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh pa k'ai puiˉ ve, chi hk'e ve cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ ce k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ce k'ai tuˬ ve chi a htoꞈ ma le k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, tzuhˬ yeˇ caˆ ve, tzuhˬ aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, tzuhˬ yeˇ caˆ ve, tzuhˬ dawˬ ve, bvuhˆ venˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve chi daꞈ la tcuh laˇ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Tzuhˬ dawˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ k'oˆ ve chaw chi maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hpaˍ naˆ tsuhˇ te yehˇ ve cawˬ ve, liꞈ hpu hpaˍ awˬ poˍ leuˉ dawˬ ve, liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ Noˉaꞈ kaꞈ le, a pehˉ meuˇ miˬ te leh a pehˉ meuˇ te dawˬ bvuhˆ jaˇ leh k'u pui te zuhꞈ ve, le awˬ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ hkeu piˇ ve g'a mawˬ ve, Lawˇtaˍ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'awˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hkawˇ maˇ nawˇ htaˇ awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ geh zuhꞈ leh, le awˬ yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ chi hpaˍ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ chi teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, tzuhˬ dawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ ce k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Daˍyeˍlaˆ hui, Shaˇdzaˆ, Meˍshehˆ hui Baˍbuˍlonˍ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, chi hk'e ve htaꞈ maˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ nawˬ htaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve a cehˇ k'oˆ laˇ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ te k'o ngaˬ hui ce k'ai tuˬ yoˬ le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chaw tawˍ taˍ laˇ ve, hawˆ taˍ laˇ ve, yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ a laˇ ve, maˇ k'ai gaˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi a htoꞈ ma le k'o, teˇ maˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve le. Lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ a laˇ kaꞈ k'o, lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, sheˉ lai ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na, mvuhˇmiˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na, chaw hkawˇ htaꞈ maˇ na, a shu hkawˇ htaꞈ maˇ na, yawˇ g'a tuˬ tiˉ yawˇ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh te la ve, chi hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve chaw teˇ g'aˇ geh shu aꞈ piˇ ve tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ cawˬ maˇ g'a-o. Chi hk'e ve maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ k'ai leh, ce k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve maˇ g'a cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi chawꞈ heh jaˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi, aˉ yaˇ chi, kanˇ paˆ chi, chawꞈ heh jaˇ, g'awˬ heh jaˇ, shaˍ lehꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ heh jaˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ k'o teˇ geh pawˇ te maˇ g'a-o. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve cawˬ k'o mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ maˇ g'a-o. Chi pa taw hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve k'oˆ ve cawˬ la ve. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve le, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ tuˬ ve, g'a caˇ tuˬ ve, paw sha tuˬ ve, taˇ pyawˬ te tuˬ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh, te k'ai ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ le, maˇ uiˍ maˇ mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tcuh jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, bawˬ ve maˇ te gaˇ ve, a meuˇ te a yehˇ te a k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, bawˬ ve maˇ te ve, bawˬ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ k'ai g'awˇ k'ai tuˬ, luˬ k'ai sheˍ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve, hawˆ taˍ laˇ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh k'ai tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ sha lo teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ g'aˇ yuˬ baˬ aˉ leh g'a k'ai tuˬ ve lehˬ, g'aˇ yuˬ baˬ aˉ tuˬ ve, maˇ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ baˬ aˉ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ caˇ meuˍ ve htaꞈ baˬ aˉ, hkawehˉ ve htaꞈ baˬ aˉ, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ ve htaꞈ baˬ aˉ taˆ, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve htaꞈ baˬ aˉ taˆ, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve htaꞈ baˬ aˉ taˆ, le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ te nyi hk'aˇ suh ve gaˇ ve kaꞈ teh aˉ taˆ, bawˬ ve kaꞈ baˬ aˉ taˆ, chi teˇ hpaˍ baˬ aˉ leh chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ law taˍ ve le. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo kaꞈ ga tuˬ yoˬ. Tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o dawˇ law kuiˬ lo ngaˬ hui laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hkanˍ yuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ jaˇ. Teˇ hkui k'oˆ laˇ ve chi maˇ heˆ. Maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ teh baˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo hk'aw hk'a zuhˬ-ehˍ, hk'aw hk'a hawˆ-ehˍ, dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ laꞈ shawˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ leh taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suh ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gu hk'ehꞈ taˆ ve hk'a shuˍ teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ mvuh la leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi neˇ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh k'awꞈ caˇ ha caˇ pawehˇ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ ngaˇ hpehꞈ tuˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ laˇ leh mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh hk'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ naˍ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ yehˬ k'a ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ ve hk'e, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai ce k'ai tuˬ te tcuh laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ yaˇ baˬ hpi baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon naꞈ la ve pa taw, hk'awꞈ piˇ htaˇ ngaˬ hui bon laˇ leh, hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ, gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha bon teˇ geh chi mawˇ sheˍ. hpehꞈ piˇ. Bon taˍ peuˬ.